il numero 2, Roccia. E al suo posto il numero 21, Peticone. Il gol del Catania con il numero 23, Palermo. Sono stati assegnati 3 minuti di recupero.